Ya, mwadzuka bwanji amananzanga kwina kuli kosemeni muli. Cliff Chinyama. Ya, ambiri mwandimbira mafoni kundifusa zokhuza na activists nzathu Agape Khombe zonena kuti wamangidwa. Ya, ndiyankha kugulu. Fa mmodzi sindingakwanitse kumakulowerani ku DM kumakuyankhani. Ya, nkhani zoti Agape Khombe wamangidwa ndizoona. Ndipo ineyo ndalumikizana naye akuti ali pa Lingazi police station. Koma zonena kuti kuli mulandu otani sindikuziziwa kuti wamangidwa pa nkhani yotani. Mdziko muno kumangidwa kwa activist wina aliyense atha kumaganiza kuti ni nkhani za ndale, koma nimadziwa kunena kuti dziko muno mumakhala milandu yosiyanasiyana. Munthu atha kupanga kuganiziridwa mulandu wina uliwonse, kaya mosatengera ndi omenyera ufulu, kaya ndi munthu wamba. So kuti ndinene pano kunena kuti Agape Khombe amangidwa chifukwa cha zakuti ndinama chifukwa chake sindikuziwa. Koma ngati zili zokhuzana ndi zandale, nditha kunena pano pa mosachita tsomantha kunena kuti ngati boma lomwe lilipo pano lapeza njira yonena kuti itha kukhazika anthu chete poamanga, sili kuchita bwino andi silinapeze njira yoyenera, chifukwa chokuti anthu sangasiye kulankhula poopsezedwa. Wina aliyense amakhala ndi ufulu opereka maganizo ake pamene zinthu akuzionera. Ndiye wina aliyense sangapereke maganizo okomera boma ili. Ano ali maganizo osiyanasiyana, ndikunena ngati nkhanizo zitakhala kuti ndi zimenezo, chifukwa kuti ine pano ndilibe umboni kunena kuti wamangidwa pa nkhani yachani, koma ndikhulupirira kunena kuti Amalawi azimva kuti Agape Khombe atengeredwa pa nkhani yakuti. Koma nimangonena ngati zinthuzo zikumakhala kuti ma activists azimangidwa pofuna kuopsezedwa kuti asamathe kudzudzula pa chinthu china chake, ndiye kuti sakuchita bwino. Tili boma la demokrasi, wina aliyense amatha kupereka maganizo, komanso ngakhale pa ufulu opereka maganizopo ulipo, palinso ndithu kuganizirapo kuti zomwe kulankhulazo zisapange affect anthu ena. Izozo ndi zomwe ningathe kulankhula ine as a Cliff Chinyama, koma mafunso omwe mmandifunsa ndizoona. Agape Khombe ali pa Lingazi police station, koma nkhani yomwe akumuyimba kapena akuganizira kuti wapalamula ineyo sindikuiziwa. Koma malingana ndi mmene ikuyendera nkhani, anthu china chilichonse amachiganizira kunena kuti ndi zandale. Nchifukwa ndayankha ngati zili choncho kuti anthu akumangidwa pa zifukwa zandale kapena akumangidwa kuti asamalankhule, titha kunena kuti boma ili sili kuchita bwino, chifukwa wina aliyense amapereka maganizo ake mmene boma akuliwonera, monga ulamuliro uno akuonera. Ndiye si onse amene angapereke maganizo ofanana amene akhale okomera boma. Cliff ayini maganizo ake as a Cliff Chinyama mmene angazionere pa ground boma mmene likuyendera. Wina aliyenseso atakhala ndi maganizo ake, maganizo sewa sangakhale ofanana. Koma ngati kumangidwa kuli kunena kuti ma activists asamalankhule, sakuchita bwino, nditha kutero. Koma to be honest, zifukwa zomwe amangidwa Agape Khombe sindikuziziwa.